Rov qab tuaj rau peb kev teev hawm Vajtswv hnub no, lub xyoo tshiab yog Happy New Year, zoo siab rau lub xyoo tshiab. Es Vajtswv foom koob hmoov rau peb, Vajtswv pub rau peb rov qab nyob ib lub xyoo dhau. Vajtswv rov qab extend lub sij hawm lub niaj lub xyoo rau peb ntxiv. Es yog ib qho zoo kawg es Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws txhua tus huv tib si. Peb cov kws ho nyob tuaj tsis tau hnub no nyob hauv lub vaj hauv tsev kws follow peb nyob online, welcome nej tib yam nkaus thiab. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej huv tib si na. Kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus hnub no, vim rau qhov ib lub xyoo tshiab. Nej paub tias peb kev ua neej mas zoo li yus peem peem ib lub xyoo ces yus twb tsaus muag tag na yog. Ces yog lub xyoo tshiab no mas yog tej lub sij hawm tshiab, lub season tshiab, txhua yam no yog yam tshiab. Es yus rov qab tig los xav tias what's going on ne, kuv yuav ua dab tsi ntxiv? Kuv tus kheej yuav zoo li yag dua? Kuv rov qab siv zog npaum li cas ntxiv? No mas yog ib qho yam li peb cuab ceem, peb cuab zog. Ok, peb rov qab cuab zog tias peb yuav npaj peb tus kheej ua dab tsi dua. Tej yam no yog yam nyob hauv peb lub neej. Es yog li ntawd yuav ua ib yam dab tsi, yuav npaj yus tus kheej yuav npaj li cas, thaum yuav npaj tau yuav dab tsi? Nej paub tias lub ntiaj teb no muaj kev tsaus ntuj yog. The first thing, nej mus kev deb, nej tsav tsheb mus kev deb lub caij ntuj no no mas nej yuav tsum npaj pam nyob hauv yus lub fais tsam lub fais tuag tom kev. Yog tam sim no ces peb teb chaws no vam vam meej ces lawv muaj cov nyuag portable battery nrog yus thiab, es tsam txog txoj kev lub fais tuag los tau ntsaj lub fais thiab no yog. Dua li ntawd yuav tsum tau npaj teeb xais nrog yus taws teeb tom pom kev thiab tsam lub fais tuag tom kev no na yog. Ces tej no txhua yam yog yus npaj rau yus lub neej yuav mus tom ntej. Es hnub no kuv coj los peb kawm li no hais tias peb yog cov ntseeg Vajtswv, peb puas paub Vajtswv? Es Vajtswv yog dab tsi rau peb? Vajtswv yog dab tsi rau peb? Tswv Yexus los qhia rau lub ntiaj teb no, Tswv Yexus thawj thawj lo lus Tswv Yexus qhia rau lub ntiaj teb no, Tswv Yexus hais li no hais tias, kuv yog qhov kaj. Kuv yog qhov kaj. Ces hnub no kuv muab coj los qhia rau peb hais tias Vajtswv yog qhov pom kev. Rau qhov Tswv Yexus yog qhov kaj, Vajtswv yog qhov kaj. Es yog li ntawd peb ua neej nyob yuav tsum muaj qhov kaj qhov pom kev rau yus lub neej, yus thiaj paub ua yus lub neej, yus thiaj paub npaj yus lub neej. God is light. We cannot live a life without light. Puas yog? Whether you work at home, whether you work at a company, in a factory, anywhere in the world, we need light to live, to do our life. Yog peb yuav tsum muaj lub teeb, peb yuav tsum muaj txoj kev pom kev, peb thiaj paub ua peb lub neej, peb thiaj paub npaj peb lub neej. Es yog li ntawd lub txoj kev pom kev no, peb yuav tsum paub qhov source tias yog qhov twg, nyob qhov twg, yam dab tsi thiaj yog kev pom kev rau peb. Nws zoo li ntawd, Vaj Lug Kub nyob rau phau ntawv 1 Yauhas tshooj 1 nqe 5 rau nqe 7 hais li no: Zaj no yog zaj uas Vajtswv tus Tub qhia rau peb. Peb thiaj qhia zaj no rau nej hais tias Vajtswv yog qhov pom kev, thiab tsis muaj ib qho tsaus nyob rau hauv nws hlo li. Yog peb hais tias peb twb nrog Vajtswv sib raug zoo lawm, tiam sis peb tseem ua peb lub neej ib yam li cov uas nyob hauv qhov tsaus ntuj, yog li ntawd tej uas peb hais lossis tej uas peb ua puav leej dag huv tib si. Tiam sis peb nyob hauv qhov pom kev ib yam li Vajtswv uas yog Vajtswv tus uas nyob hauv qhov pom kev, peb ib leeg yeej nrog ib leeg sib raug zoo, thiab Vajtswv tus Tub Yexus Khetos cov ntshav twb ntxuav peb tej kev txhaum huv tib si lawm. Zaj no Yauhas hais qhov no, Yauhas muab ua ob ntu lus rau peb nkag siab. Es yog ua cas Yauhas ho rov qab hais zaj lus no? Yog peb muab saib lub neej kws Yauhas thiab cov thwj tim lawv ua neej kev ntseeg Vajtswv, mas Yauhas hais tias peb cov no yog cov first eyewitness nrog Yexus, es peb hnov Yexus hais kiag, yog tus tib neeg es yog Yexus hais rau peb hais tias Vajtswv yog qhov kaj, kuv yog qhov kaj. Yauhas hais os. Tab sis tom qab kwv yees li 60 xyoo uas Tswv Yexus tuag thiab Tswv Yexus mus saum ntuj lawm, Yauhas rov qab hais zaj lus no dua hais tias, kuv qhia rov qab rau nej dua. Zaj no yog zaj Yexus qhia rau peb, peb tus Tswv qhia rau peb. Nej twb hnov dua lawm tab sis kuv rov qab qhia rau nej hais tias Vajtswv yog qhov kaj. Tsam nej tsis nco qab lawm, Vajtswv yog qhov kaj. Nej paub cov ntseeg ua cas Yauhas ho qhia txog zaj no? Lub time Yauhas nyob ntawd lawv los ntseeg Yexus lawv raug persecution ntau ntau, raug kev tsim txom ntau ntau, mas ntau tus tib neeg xav tias puas muaj Vajtswv. Es yog muaj Vajtswv nws ho muaj evil npaum li no? Is it there a God? Why so evil in this world? Es yog li ntawd tej kev ntseeg Vajtswv nws lam hais xwb los yog muaj tseeb los yog tiag los yog fake xwb? Yauhas thiaj rov qab hais rau no tias qhia rau nej, remind rau nej, nej twb hnov dua lawm. Zaj no tsis yog zaj tshiab. It's nothing new. Cov lus no yog originate from ntawm Tswv Yexus ntag. Tus pw peb nrog peb lub qhov muag pom ntag, peb nrog nws nyob ntag, peb hnov nws qhia ntag. Nws yeej hais tias nws yog qhov kaj. Yog li ntawd peb cov ntseeg peb yuav tsum nyob hauv qhov kaj. Yauhas hais peb yuav tsum nyob hauv qhov kaj. Vim Yauhas hais qhov no rau nrad, Yauhas thiaj hais tias peb cov kws ntseeg Vajtswv, yog peb hais tias peb ntseeg Yexus, peb twb nyob qhov kaj lawm, peb twb paub tias Vajtswv yog qhov kaj, tab sis peb ua lub neej nyob txoj kev tsaus ntuj. Yauhas hais lo lus no mas meej meej rau koj rau kuv, tsis yog kuv hais, tsis yog koj hais, tab sis yog Yauhas hais. Yauhas define qhov no tsis yog gray scale, tab sis yog black and white. Yauhas hais tias yog koj twb los ntseeg Yexus, koj twb paub Vajtswv hais tias Vajtswv yog qhov kaj, tab sis koj lub neej nyob hauv qhov tsaus ntuj, lub neej koj ua yog lub neej dag xwb. Yog lub neej dag xwb. Yauhas explain lo lus no ntxiv, Yauhas hais li no hais tias, yog hais tias peb nyob hauv qhov kaj, peb nrog Yexus tiag, peb nyob hauv txoj kev ntseeg Vajtswv tiag, peb yeej muaj feem fellowship nrog cov ntseeg ua ke, rau qhov Yexus cov ntshav ntxuav peb txoj kev txhaum lawm. Yauhas define mus li ntawd. Yog li ntawd hnub no peb rov qab los saib qhov no hais tias, txoj kev ntseeg kws koj thiab kuv ntseeg, lo lus peb hais tias lawb dab, so simple. Lo lus we call Christian is so easy. Peb qhov profession hais tias we believe in God, it's so easy. Tab sis peb need to los examine peb lub neej, peb lub life, peb qhov conduct ntawm peb tus ntseeg Vajtswv hais tias who are we? Peb yog leej twg? What kind of life we conduct? Peb lub neej peb coj zoo li cas? Mas yog li ntawd lo lus kws Yauhas hais qhov no yog hais rau koj rau kuv tias xyoo no 2024, lub xyoo dhau los lawm tseem peb nyob qhov tsaus ntuj li cas peb tsis tham txog lawm. Koj yeej paub, kuv yeej paub hais tias yus ua neej tsaus ntuj lossis tsis tsaus ntuj. Yus yeej paub, tsis yuav luag taw tes, tsis yuav luag taw ncauj. Yus yuav tau tig rov qab los xyuas yus lub neej hais tias, kuv yog ib tug ntseeg Vajtswv, Vajtswv txoj lus qhia hais tias Vajtswv yog qhov kaj. Yog kuv nyob rau hauv Yexus lawm, kuv yuav nyob hauv txoj kev ntseeg es kuv lub neej kaj los tsaus. Qhov kaj thiab qhov tsaus ntawd yog base los ntawm kuv lub neej kuv coj tej num kuv ua, the life I live. Puas yog li ntawd? Mas yog li yog peb saib hais tias es lo lus ntawd puas yog Yexus hais tiag tiag? Lo lus hais tias Yexus yog qhov kaj, yog peb mus saib nyob hauv phau ntawv Yauhas tshooj 8 nqe 12. Yexus qhia tej neeg coob coob, Yexus hais tias, I am the light of the world. If you follow me, you won't have to walk in the darkness, because you will have the light that lead your life. Lo lus no yog Tswv Yexus hais, cov neeg raws Tswv Yexus coob coob, Tswv Yexus thiaj qhia rau lawv hais tias cov yawg, nej puas paub tias kuv yog lub teeb, kuv yog qhov kaj, kuv ci rau lub ntiaj teb no. Txhua txhua tus tib neeg uas raws kuv, lawv yeej yuav tsis taug kev txoj kev tsaus ntuj es lawv yuav dawm daim txhais ko taw ib zaug. Lub teeb kws kuv tau ua rau lawv pom kev no yog coj lawv lub neej ntag, lead lawv lub life ntag. Lead lawv to life ntag, tsis yog kom lawv pom kev no xwb, tab sis lub teeb pom kev ntawd, txoj kev pom kev ntawd coj lawv mus tau txoj sia ntag. Puas yog? Qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb, es thiaj tau tig los xyuas yus lub neej tias yus lub neej puas nyob qhov ntawd tiag. Koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, koj puas tig los xyuas koj lub neej ntseeg Vajtswv? Yuav ua cas peb thiaj paub hais tias Yexus nyob hauv peb? Koj yog ib tug lawb dab, koj puas paub hais tias koj los xyuas koj lub neej hais tias yus txog qhov tseeb los cuav, koj puas paub? Yog yus yog ib tug neeg lawb dab, yus yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv, koj qab qab tshawj. Kuv tham qhov mus tshawj ua ntej na, nej ib co tsis tshua tuaj tshawj os. Koj lub npe nyob hauv lub tshawj, koj tsis nyob hauv lub tshawj, puas make any difference rau koj tus kheej? You write your name on the church, be a member of the church, but you never attend church. Can you be a church people? Okay. Puas yog? Yog hais tias Vaj Lug Kub hais li no ne, yog hais tias koj yog ib tug lawb dab, koj yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv, tab sis koj ua koj lub neej txoj kev tsaus ntuj, piv txwv hais tias kuv yog nej tus xib hwb txawj tsav, kuv tuaj ua nej lub npe hais tias kuv yog nej tus xib hwb nyob pem nej lub tshawj, tab sis kuv tsis tuaj tshawj, kuv mus tham rau tus ub tus no, kuv tias kuv mus tshawj, kuv mus tshawj, kuv mus tshawj, tab sis kuv tsis tshwm pem tshawj. Qhov ntawd yog dab tsi? Vaj Lug Kub qhia tias lub neej ntawd yog lub neej tsaus ntuj. Lub neej tsaus ntuj yog dab tsi? Yog txoj kev tsaus ntuj. Txoj kev tsaus ntuj yog txoj kev dag. Txoj kev dag, leej twg yog tus tswv ntawm txoj kev dag? Tswv Yexus qhia hais tias dab Ntxwg Nyoog yog tus dag. Yog leej twg ua lub neej dag, leej twg ua li dab Ntxwg Nyoog ua. Puas yog mas? Tswv Yexus hais nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 8 nqe 40 ntawd, Tswv Yexus hais li ntawd hais tias dab Ntxwg Nyoog yog tus dag. Yog peb ua peb lub neej dag es peb tsis tseeb ces peb yuav ua li dab Ntxwg Nyoog ntag, dab Ntxwg Nyoog yog peb txiv, Tswv Yexus hais. Yog li ntawd yus yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv, hnub nrov cog rau yus lub siab tias Vajtswv, koj yog qhov kaj na, kuv los ntseeg koj lawm os. Kuv paub os, koj txoj lus qhia kuv tias yuav tsum ua neeg tseeb os. Qhov ua neeg tseeb ntawd yog ua qhov zoo ntag, los xyaum Yexus ntag, coj lub neej zoo ntag. Yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv los lawb dab, es koj ua koj lub neej li no, koj puas txawv tus neeg tsis ntseeg Vajtswv? There's no difference. Yog, there's no difference. Yog li ntawd, tig los kuaj yus tus kheej. Qhov claim tau hais tias yus yog ib tug ntseeg Yexus, qhov ntawd, whether koj txhob txwm ua lossis koj tsis txhob txwm ua, without your conscience, tab sis yog koj tsis ua tib zoo xyuas, es koj txoj kev mus tshawj na, es koj los lawb dab na, koj tias koj yog tus lawb dab na, es koj tsis mus tshawj, tsis mus tshawj, tsis mus tshawj, thaum ntej mas koj tias koj busy os, okay? Thaum ntej mas koj tias koj busy, tab sis ua mus ua tuaj txoj kev busy koj cia li tias zoo li ntawd ces koj xav tias txoj kev mus tshawj yeej zoo li ntawd no na. Koj puas paub tias ib txwm peb yeej ib txwm mus tshawj, niam txiv yug los ces peb yeej mus tshawj li no, tab sis you never been in the church. Tab sis koj hais tias koj yog ib tug neeg mus tshawj, qhov ntawd koj xav tias qhov ntawd qhov conscience normal kev mus tshawj yog li ntawd. That is not. Txoj kev mus tshawj, you must be active. It's not to be a passive Christian. Christian have to be active, be alive. Puas yog mas? Christian have to be alive, to be active, tsis yog be a passive. Yus passive mas yus xav tias mus los tau, tsis khoom tsis ua cas, tsis khoom tsis ua cas. Lwm hnub koj ua tus neeg tsis khoom tsis ua cas, tus neeg tsis khoom tsis ua cas, tus neeg tsis khoom tsis ua cas. Vaj Lug Kub hais li cas? Tswv Yexus hais li no. Tswv Yexus sam hwm ua ntej ntxov ntxov kom peb cov ntseeg paub nceev faj. Tswv Yexus hais no, ntsev mas yog yam zoo tshaj plawg. Nej yog cov ntsev, nej mus las lub ntiaj teb, Tswv Yexus hais nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 5. Nej yog cov ntsev, nej mus las lub ntiaj teb. Tab sis nej ceev faj, yog ntsev tsuag lawm tsis muaj leej twg ua qab tau. Luag tsuas yuav muab pov rau nram kev thiab neeg tsuj xwb. Peb lub neej ntseeg Vajtswv, peb yeej paub tias Vajtswv yog qhov kaj. Tab sis nej tsis practice Vajtswv qhov kaj kws nyob rau hauv nej. Vajtswv txoj lus ntawd yeej tseeb kiag, Vajtswv yeej yog tseeb tseeb tiag tiag, tab sis peb tsis practice qhov txoj kev zoo ntawd. Peb yuav zoo li cov ntsev, peb yuav tsuag. Tsis muaj leej twg ua tau koj qab li rau qhov koj tsuag lawm. Koj live lub life kws passive life. No one can discipline you, no one can teach you because you live such life. Okay? Ces yuav ua li cas? Tib neeg ua li cas rau koj? Forget you, leave you alone, you just piece of dirt. Vaj Lug Kub hais li no hais tias cov ntawd coj los rau chiv los tsis zoo li lawm no na, seem pov tseg li lawm no na, puas yog? Ces nej paub hais tias qhov no tseem ceeb rau hauv peb lub neej ntseeg Vajtswv, ciaj rau peb lub neej ntseeg Vajtswv, zoo rau peb lub neej ntseeg Vajtswv, ras rau peb lub neej. Yog tsis tseem ceeb npaum Tswv Yexus tsis hais tej lus npaum no rau peb. Tej lus no tseem ceeb kawg nkaus rau peb lub neej. Puas yog li ntawd? Yog li ntawd peb qhov professing hais tias peb yog ib tug ntseeg Yexus yuav yooj yim rau peb. Qhov koj mus sau npe, koj mus nkag lub tshawj twg luag twb sau txais koj npe tag nrho huv tib si. Every church except you. Txais koj yuav los ua tswv cuab hauv lub church tag nrho tib si, tab sis koj yuav nyob hov kaj thiab koj yog ib tug neeg ntseeg nyob hov kaj, yog ntawm koj. Ib ntus thaum lawv los txais koj mas nej paub tias peb txais tswv cuab mas peb ua zoo zoo ne yog, peb hu nkauj huv tib si tias pem toj txais nej nrog nrog peb nyob no na. Tab sis peb nyuam qhuav hu nkauj tag no nej pawv tsis pom tuaj li. Es peb tseem hu nkauj qhuav xwb. Thaum nws lawm na nws tsis hnov li. Nws ua ua ntev ces nws txaj muag thiab, tias peb yog leej tib neeg mas peb txawj txaj muag. Tus neeg tsis txawj txaj muag mas nws tsis paub nws os. Peb ua neej mas peb txawj txaj muag na yog koj mus tsis ntev ntev ces koj txawj txaj muag txaj muag txaj muag txaj muag ces koj tsum. That's why Tswv Yexus hais li cas nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 15, Tswv Yexus thiaj hais tias, kuv yog tsob txiv hmab, kuv Txiv yog tus tswv hmab. Cov txuas ntawm kuv yog tsis txi txiv kuv Txiv muab tav, tab sis cov kws txi txiv kuv Txiv haj yam muab, cov tsis txi txiv kuv Txiv muab txiav, cov kws txi txiv kuv Txiv muab tav. Hais li no, yog peb los ntseeg Vajtswv, peb paub tias Vajtswv yog qhov kaj. Peb tsis ua tib zoo, peb tsis rau siab kawm tiag ua peb txaj muag. Yog peb txaj muag peb zoo li tus ceg kws qhuav zus qhuav zus qhuav zus qhuav zus ces tsis nqus dej tom lub hauv paus tuaj ces qhuav lawm ces luag muab txiav pov tseg. Tab sis tus luag muab tav mas luag tav thiab, yog peb hais lo lus mas tav thiab txiav mas the same thing os, both are cutting, yog mas. Tab sis yog lawv muab tav no mas paub tias nws muab txiav mas hlob nplooj ntsuab ntsuab kom zoo nkauj na, no mas luag ywg chiv ntxiv ywg chiv ntxiv ces koj txi tau txiv, ces luag qhuas kawg. That's how peb lub life zoo li ntawd. That's how peb lub life zoo li ntawd. Yog li ntawd qhov no Vaj Lug Kub thiaj li qhia li no hais tias, Tswv Yexus thiaj hais li no hais tias, how do we know? How do we know? How do we define the good and the bad? Tswv Yexus thiaj, let's take a look. Nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 7 nqe 16, Tswv Yexus thiaj hais tias, you can identify them by their fruit. That is by the way they act. You can pick grape from the thorn bush, or fig from the thistle. Tswv Yexus thiaj hais tias, yog li ntawd peb yuav cas peb thiaj paub, peb yog cov ntseeg Vajtswv na, peb yuav cas thiaj paub tias leej twg nyob qhov kaj, leej twg nyob qhov tsaus, peb yuav cas peb thiaj paub? Tswv Yexus tias, saib lawv tej nuv xwb, saib lawv cov txiv xwb. Nej niam mus de tau txiv nplej ntawm tsob txiv pos, nej de tsis tau ne. And what happened? Pov Lauj hais li no nyob hauv phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 33. Pov Lauj hais tias, if you follow the bad people, they corrupt your good character. Txhais li no hais tias yog koj coj lub neej dag ces koj yeej yuav dag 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 cov neeg nrog koj ces dag ib yam li koj ntag. Yog koj coj lub neej kws tsis ntseeg Vajtswv tuaj rau npe pem tshawj xwb ces neeg yeej raws koj li ntag, cov neeg zoo li koj zuj zus ntag. That's why cov tshawj tias mus txog lub tshawj twg los cem tag zog kom cov ntseeg yuav tsum mus tshawj. Yog nej tsis mus tshawj tshuav qhov twg thiaj qhia tau nej mus ntseeg Vajtswv? There is no institution in the world teaching God. Only the church. Only the church. You want to be good, you want to be moral people, you want to be moral decency hauv lub neej as a people, go to church. Read the Bible. Puas yog mas? Tsis muaj ib lub institution hauv lub ntiaj teb no qhia txog kev ncaj. They might teach business, they might teach banking, they may teach all kind of things, psychology, sociology, whatever they may teach. Tab sis they don't teach God. Lub universe no Vajtswv tsim no, Vajtswv tias Vajtswv create so good, everything in order, everything so good. Puas yog li ntawd? Yog li ntawd Vaj Lug Kub thiaj qhia qhov no tias nej mus saib saib cov neeg phem luag yeej nrog luag cov neeg phem xwb os. Nej pab no yog nej tsis haus cawv ces lawv cov haus cawv lawv tsis yuav nej os. Nej pab no yog nej tsis las voos ces lawv cov las voos lawv tsis yaum nej li os. Puas yog mas? Yog nej haus cawv ces tsaus ntuj kiag lawv yeej thaij lawm tuaj tias tuaj tom peb yawg no tsev na yawg na, hmo no peb muaj faj ib hmo na. Puas yog? Tab sis nej tsis haus ces luag tsis hu nej li. The more nej ntseeg Vajtswv, the more nej coj no nej txhob xav tias ntseeg Vajtswv tsis muaj phooj ywg. Don't feel regret. Yog nej ua li ntiaj teb ua nej tsis muaj phooj ywg yog tim nej. Tab sis yog nej ntseeg Vajtswv es luag tsis hu nej, Vajtswv Yexus hais tias nej nyob kiag ib cag. Nej nyob kiag ib cag. Vajluskub yeej qhia li no hais tias cov battery, nej saib lawv lub txiv nej yeej paub, cov ua li lub ntiaj teb ua, cov coj li ntiaj teb coj, ces lawv yeej ua lub battery. Hais lo lus no tej zaum peb yuav focus rau cov tsis tau lawb dab, cov tsis tau ntseeg Vajtswv. Tab sis cov ntseeg Vajtswv, tus tib neeg dag tseem nyob hauv lub church. Txoj kev dag tseem nyob hauv lub church. Why? Tswv Yexus hais li cas? Yog hais tias nej yog cov ntseeg, Yauhas sau li no hais tias yog nej yog cov ntseeg, nej nyob hauv qhov kaj tiag, nej yeej muaj fellowship nrog cov church. Nej yeej muaj fellowship nrog lub church. Nej yeej mus koom cov church, nej yeej mus koom pe hawm, nej yeej tso tsis tau lub church tseg. Es why ua cas nej tso tau church tseg? Es yuav hais tias yog tus lawb dab thiab puas yog? That the seed, peb lub plan hauv peb lub neej puas yog mas? Mas yog li ntawd kuv twb tham deb kawg lawm tiag. Es tus ntseeg koj nyob li cas, txoj kev kawm tias yus dag. Ok. Koj txoj kev mus church define tau tias yus tsis ntseeg na. Ok. Very simple, qhov no mas qhov yooj yim tshaj plaws dua li lwm yam na. Ok. Mus church ua ntej tshaj plaws. Yog yus twb mus church tsis tau, leej twg yuav qhia tau koj txoj kev mus church? Yog koj twb mus church tsis tau, puas hloov tau koj? Yog koj hloov, koj twb mus tsis mus church ces yeej tsis muaj dab tsi hloov koj li, rau qhov yeej tsis muaj leej twg qhia church li na. Tsuas yog tuaj pem church, church thiaj qhia church, kev church rau koj xwb. Kev church yog kev ntseeg Vajtswv. Kev ntseeg Vajtswv yog kev hloov koj lub neej. Yuav ua cas yus thiaj hloov tau yus lub neej? Piv txwv hais tias kuv yog ib tug neeg kuv yeej tsis coj zoo, kuv tuaj pom nej coj zoo zoo ces kuv yeej nrog nej nyob tsis taus li os. Kawg kuv hloov xwb na. Puas yog mas? Luag tej niam txiv tuaj tab tuaj church mas niam tuav txiv tes, txiv tuav tes raws tuaj dees txog hauv church lawm. Es kuv li, kuv twb tuaj zaum poj niam mas tuaj nyuag plhu phob xuav, tuaj nrhiav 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 tsis tau chaw zaum. Rau qhov zaum nyuam qhuav sib ceg tom tsev ne, ces los zaum kuv tsis xav zaum thiab ne. Ces kawg ob qho xwb, kuv niag txiv ua kuv tsis mus church lawm ces kuv mus ntiaj teb ua. Los kuv xav tias ntshe tsis khwm na, kuv twb mus nrog pab neeg no ces kawg kuv hloov na, ces hloov xwb os. Vajluskub hais li cas? Yuav ua cas hnub no koj thiaj li muaj qhov phij ib hnub? Vajluskub tias khoom koj tus nplaig, hold your tongue. To have a peaceful day, hold your tongue. Puas yog mas? Yog koj lub tus nplaig no tsis cem neeg ces luag tsis cem koj ces yus muaj peace, hold it. Koj tsis xav kom muaj txoj kev txhaum rau neeg no ces hold koj lub body no, control yourself. There's no sin. When you control yourself, there's no sin. Scripture say. Puas yog mas? Yog li ntawd kuv tuaj hauv church no kuv cem nej hnub no, kuv cem nej sab thawj thawj hnub xwb kuv twb cem nej na, ok, there will be many. Yog, ces nej paub tias ok, hnub thawj thawj hnub xwb xwb twb cem npaum no mas ntshe hnub tom ob ntshe cem zog thiab lauj, yog li kuv yuav mus los tsis mus? Yog kuv mus hloov na. Tsaib no kuv nyuam qhuav tuaj ib xyoos 12 lub hlis no, 54 lub vas thiv no, 365 hnub no, kuv nyuam qhuav mus church ob nyuag zaug xwb na. Puas yog? Es kuv puas yog tus dag na? Peb cov tswv cuab ncaim ntiaj teb no kuv twb tsis tau mus pam nrog na. Puas yog na? Cov ntseeg no muaj noj muaj haus kuv twb tsis tau nqa ib phaj mov rau noj na. Nej hais kuv puas dag? Cov no qhia tau rau kuv tias kuv puas hloov, kuv lub neej qub puas hloov, kuv lub neej qia dub thaum kuv tsis tau ntseeg Vajtswv tseem nyob li qhov qub. Ces kuv tsuas zoo li yawg duab no xwb, kuv tsuas npaj txiav Yexus tus ntoo khaub lig kom luv zog xwb, kom sib kuv xwb. Puas yog mas? Kuv los ntseeg Vajtswv no tsis yog ua kom kuv lub neej kom yooj yim rau kuv na. Kuv yuav tsum ua kuv lub neej no kom zoo tshaj qhov qub na, rau qhov kuv ua tsis tau zoo kuv thiaj los rau lub church. Rau qhov tsis muaj tus rau kuv xyaum kuv thiaj los saib cov niam tsev txiv tsev no tej xib hwb no rau kuv xyaum lawv ua tej neej na. Puas yog mas? Kuv los no yog los xyaum los kawm na, puas yog? Ces yog li ntawd, es koj puas kam tso koj tej kev txhaum tseg? Koj puas kam tso koj tej kev txhaum tseg? 1 Yauhas tshooj 4 nqe 20 thiaj hais ntxiv no hais tias, If someone say, I love you, I love God, but hate fellow believer, that person is a liar. For if you don't love people we can see, how can we love God whom we cannot see? Yauhas hais tias yog li ntawd na, cov ntseeg Vajtswv, Hauv koj txoj kev ntseeg tseeb no cuav saib qhov no, Yauhas hais. Koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, es koj mus tso npe rau pem tshawj, koj twb tsis nyiam nyiam cov neeg ntseeg hlo li. Lo lus tias hej no mas tsis tau meem tias kuv tsis xav ntsib koj li na. Niam tsev no qhia los kuv tsis nyiam, txiv tsev qhia los tsis nyiam, tub ntxhais hluas qhia los kuv tsis nyiam. Puas yog? Lawv qhia no tsis haum kuv siab li. Es koj twb tsis nyiam, koj hais how come you love God? Es koj nyiam Vajtswv nyiam li cas na? Tej zaum piv no na, vim ntshe last year nej tsis tuaj tshawj xyoo no kuv thiaj npaj qhov no cem nej na, puas yog? Koj tus tuaj tuaj txhua txhua hnub tsis raug koj, tab sis kuv yuav tsum ua kom raug kiag tus tsis tuaj na, rau qhov koj tsis pom kuv pom koj ne. Qhov kuv hais ntawd twb yog cawm koj ntag na, puas yog mas? Kuv cawm koj ntag ne. Tswv Yexus, Yauhas thiaj hais li qhov no hais tias, tus neeg no yog neeg dag na. Tus neeg nws lub qhov muag pom, nws twb tsis pab, nws twb tsis koom, nws twb tsis nrog, nws twb tsis txhawb, nws twb tsis coj, nws yuav hais tias nws ntseeg Vajtswv na. Vajtswv nws twb tsis pom na. Niaj hnub nej ntshai Vajtswv dua los nej ntshai neeg dua? Nej ntshai neeg tshaj. Nej hais tias, nej hais mas nej hais tias nej ntshai Vajtswv tshaj no na, tab sis tias nej ntshai neeg dua. Nej puas paub tias peb cov Hmoob mus teb chaws Los Tsuas, peb cov Hmoob mus txawv teb chaws na, tam sim no mas peb cov Hmoob cov txiv neej mas lawv cem cem tias cov txiv neej tsis tshua tsim txiaj lawm no na, ok. Ces peb mus teb chaws Los Tsuas mas yuav tsum coj poj niam nrog, rau qhov muaj poj niam nrog txiv neej thiaj tsim txiaj. Yog poj niam tsis nrog ces txiv neej tsis tsim txiaj. Ces tom qab no cov niag poj niam cia li ua cov niag txiv neej thiab cov niag poj niam los tsis tsim txiaj thiab. Ces ob niag yuav tsum sib khoo li no thiaj dhau. Puas yog mas? Ntawd yog qhov lub qhov muag pom no na. Ok, peb tus ntseeg Vajtswv kuj ti yam, yog peb lub siab nej tsis los kuaj nej tus kheej ces peb yog tus dag nyob hauv peb lub neej. Yog peb yog tus txoj kev zoo nyob hauv peb lub neej tsis coj li qhov ntawd. Puas yog? Es puas yog tim koj los tim kuv? Es yog cas tej lus no yuav lam hais raug peb ua luaj? Vajluskub qhia hais tias peb lub neej txhaum ib txwm muaj rau lub ntiaj teb no, peb yug los rau hauv txoj kev txhaum. Puas muaj leej twg qhia nej lub siab phem? Tsis muaj. Xyov ua cas peb ci civ txawj phem. Puas muaj lub siab txhob txwm ua li ntawd ua cas yus ci civ cia li muaj, cia li nkaus hauv koj lub cev nqaij daim ntawv no tuaj, yam li tsob nroj cia li tshwm sim tuaj. Nej puas pom tej av kws lawv mus ua ib qho build plan chaw twg es luag khawb tej av tob tob puag hauv twb yog av daj daj lawm xwb na. Kuv xav tias ntshe tsis muaj noob nroj yuav tuaj li na. Lawv nyuam qhuav khawb tas ib nyuag ntu xwb na, koj mus saib na, tej me dab tsi mas sprout zom zaws, weed mas sprout zom zaws tuaj li tias, why they go so deep? Yog, why they go so deep? Ntawd yog peb lub neej zoo li ntawd. Txoj kev ntseeg kws Vajtswv qhia no rau peb ces yog qhov kws yog cov tool, yog qhov instrument, yog lub knowledge, yog qhov wisdom kws peb khaws coj txiav cov ntawd kom tawm kom tag mus ntag, trim ntag, kho peb ntag, prune peb ntag, kom peb zoo ntag. Yog nws zoo li ntawd nyob hauv peb lub neej. Yog li ntawd cov ntseeg sawv daws, es peb txoj kev ntseeg kws zoo li cas? Qhov tias yuav ua cas peb thiaj paub tias yus tus ntseeg yog thiab tsis yog? Vajluskub hais li no, Yauhas hais li no hais tias, yog peb yog Vajtswv cov me nyuam, peb ntseeg Vajtswv tiag tiag es peb nyob rau qhov kaj, peb yuav tsum nrog cov ntseeg sib raug zoo. Cov ntseeg sib raug zoo. Lo lus Amelikas tias fellowship, yog lo lus Greek mas lus hais tias phila. Phila no mas yog friend, ok? Friend. The God's people is a friend people, friendly with each other and friendly with God. Ntawd peb qhov muag fellowship ua ke. Es koj yog ib tug ntseeg Vajtswv es koj tsis muaj kev phooj ywg nrog cov ntseeg li, koj tsis koom nrog cov ntseeg li, koj ntseeg leej twg na? Lub church yog lub fellowship center Vajtswv cov me nyuam tuaj txoos ua ke. Yam li cev nqaij daim tawv no yog tes yog taw function ua ke, ua hauj lwm ua ke. Twb yog li ntawd Pov Lauj thiaj li hais tias cov ntseeg peb koom ib lub cev ntawm Yexus xwb os. Ib tug yog tes yog taw, ib tug yog qhov muag pob ntseg, peb txhua txhua need each other. Es peb need each other, peb toob kas ib leeg ib tug twg os. Es koj txhob tias kuv yog ko taw ces kuv tsis yuav tes, kuv yog tes ces kuv tsis yuav koj taub hau os, txhob ua li ntawd os. That's the illustration, tus yam ntxwv kws Pov Lauj qhia rau peb kom peb nkag siab txog cov ntseeg lub neej. Lub last week, ob lub vij tag los lawm yog ua yuav luag txog Christmas, kuv cia li mob ko taw. Kuv cia li mob ko taw mas mob tiag tiag li hnub Friday. Hnub Friday ces kuv yuav tuaj church ces cas kuv rau kuv txhais khau no cas tsis haum ne, kuv txhais no ntag os, cas cev ko taw tsis haum li ne. Ces kuv hnov kub tsawv na, ces kuv tias, kav liam yuav mus church ces kav liam cia kuv rau cloth xwb lauj ne, kuv yog tub ntxawg yuav txhais cloth rau kuv rau. Ces kuv hnub ntawd kuv rau cloth tuaj hauj lwm tag, ces hnub ntawd yog hnub Saturday, hnub ntawd yog hnub Thursday os. Ces hnub Friday ces kuv sawv yuav mus hauj lwm ces o, cas mob tiag tiag li nqes tsis tau saum txaj los li. Es kuv khoj kuv niam tias mus nrhiav kuv niag cloth rau qab lawj los thiaj sawv tau. Koj paub, yog hais tias yus lub cev no txhob koom na, yus tias koj mob hwv, nyob kuv mus kuv no na. Tab sis nws yog koj txhais ko taw na, nws tsis mus ces koj mus tsis tau na puas yog? Ces kuv yeej ntxhov siab tsawv, kuv tias ub, saib ua luaj no es tag kis twb yog Christmas lawm es lig npaum no es yog kuv mob ko taw kuv mus tsis tau church, yuav kom xwb Nkias Tub qhia no, yawg puas npaj Vaj Lug Kub Yeej ne, yog kom xwb Pheej thiab no, ob yawg puas npaj Vaj Lug Kub Yeej a? Koj paub, hauv peb lub neej, yog peb tsis muaj qhov fellowship ua ke, koj tsis nkag siab qhov no, koj txoj kev ntseeg tsis tseeb rau koj. God never intend cov ntseeg Vajtswv kom nyias mus ntseeg nyias. Yog hais tias God's intent kom peb ntseeg nyias mus nyias, Vajtswv yeej tsis kom ua church. Vajtswv yeej tsis kom ua church. The church yog Vajtswv hu kom peb los ua ke. Yog li ntawd, the church yog li cas? Povlauj sau nyob rau phau ntawv Efexaus tshooj 2 nqe 19 nws hais li no: So now you Gentiles are no longer stranger and foreigner. You are citizen along with all God's holy people. You are member of God's family. Povlauj hais li no tias tam sim no cov ntseeg nkag siab os. Txawm yog koj yuav yog Hmoob Yaj, Hmoob Lis, Hmoob Xyooj, Hmoob Thoj, Hmoob whatever, Hmoob Kaum, Vaj Tsab Yim, Vaj Tsab xeem Lis los xij peem os, peb yog ib lawm xwb os. Es ua cas koj qhaj tau church? Ua cas koj tsis kam tuaj church? Koj tsis paub tias luag tej nco koj, koj tsis paub tias luag txhawj koj, es cas koj yuav nyob tau ua luaj? Ua yog, cas nej yuav nyob tau ua luaj? Nej muaj ib tug tub ib tug ntxhais, yog lawv tsis hu ib tsab foom tuaj nug nej, nej hais cas, cas yuav nyob tau ua luaj na? Nej cov niam cov txiv nej puas hais lo lus no rau? Cas yuav nyob tau ua luaj li os? Peb txhua txhua tug yog yus niam yus txiv, es nej cov tub cov ntxhais yus mus nyob yus muaj yus vaj yus tsev tag lawm na yog, ib lub vas thiv ob lub vas thiv twb hu txog tias mom, dad, nej puas nyob zoo, how things going? Leej twg hu niam hu txiv tshaj niam txiv cia siab rau tus ntawd tshaj. Niam txiv nco tus ntawd tshaj. Hauv cov ntseeg Vajtswv kuj tib yam thiab, rau qhov peb yog ib tsev neeg. Cov ntseeg yuav tsum nco ntsoov hais tias tsev neeg ntawd yog Vajtswv tsev neeg, ntawd yog yus tsev neeg, yus lub family, yog yus cov relative, yog yus cov txhawb yus lub zog, cov comfort yus, pab yus thaum yus muaj kev nyuaj siab, yog cov pab yus. Nej paub the first church lawv pib qhov twg tuaj? Lawv pib qhov ntawm fellowship. Hnub lawv nyob hauv phau ntawv cov tub txib tshooj 2, thaum Petus lawv tau Vajtswv tus Ntsuj Plig tag nrho, lawv lub siab kub lug, cov ntseeg koom ua ke kiag, lawv muaj qhov fellowship ua ke, tuaj txoos ua ke, nqa zaub nqa mov tuaj noj ua ke, kawm Vajtswv txoj lus ua ke, lawv tsis nco qab. Church loj li loj, tsis muaj leej twg yuav tawm tsam yeej lawv, tsis muaj leej twg yuav tiv yeej lawv. Povlauj, Petus thiab Yauhas thiab Yakaunpaus lawv yog cov coj mas lawv tias av tsij tsa tej laj mej pej xeem los tuav dej tuav num. Tam sim no coob dhau peb pab tsis yeej, yog peb pab nyuag thwj tim no pab xwb, tam sim no twb muaj teeb meem, rau qhov hais tias peb faib mov tsis txhua sawv daws, es tam sim no sawv daws muaj teeb meem lawm. You see? Ntau zaug nej xav tias peb tsis nws mus church mus thaum twg los ob peb tug nyuag tshwm, ob tug nyuag ntseeg, ob tug nyuag qub, ob tug nyuag qub, because you. Puas yog mas? Tswv Yexus hais tias nej yog cov nrog kuv los nej yog cov yuav rhuav kuv. You come to me as together or together? Tswv Yexus hais. Hauv lub tshawb Vajtswv hu peb yog together, tsis yog hu peb los scatter. Puas yog li ntawd mas? Pov Hlauj, yog Vaj Lug Kub thiaj sau tseg nyob puag ntawm cov tub txib tshooj 4 nqe 32 thiaj hais li no: Thaum cov ntseeg muaj kev fellowship ua ke, lawv koom ua ib lub siab. Lawv koom ua ib lub siab, lawv pom ib yam, lawv ntseeg Vajtswv ib yam, lawv ua qhov twg lawv ua tau tag nrho. Lawv tej nyiaj tej txiaj lawv nqa tuaj tso ua ke, kev noj kev haus lawv nqa tuaj nyob tso ua ke, ua rau cov thwj tim Petus, Yauhas, Yakaunpaus lawv rau siab mus tshaj txoj moo zoo. That's how the church. Yeah, that's how the church. Yog li ntawd Pov Lauj thiaj sau ntxiv nyob rau hauv phau Kalatias tshooj 6 nqe 2 no nqe 3, Pov Lauj thiaj hais li no hais tias, Share each other burden, and in this way obey the law of Christ. If you think you are too important to help someone, you are only fooling yourself. You are not that important. Very, very good, yog very powerful. Pov Lauj thiaj hais rau cov ntseeg nyob Kalatias hais tias, nej nco ntsoov, peb cov ntseeg Yexus ib leeg pab ib leeg, sib pab ris nra. Peb ua li no peb thiaj ua li yog Yexus txoj kev cai kws Vajtswv txoj lus qhia peb. Tab sis yog koj xav tias koj tseem ceeb dhau hwv, koj tsim txiaj dhau hwv es koj tsis xav pab lwm tus, qhov ntawd tsuas yog koj dag koj xwb, koj yeej tsis tseem ceeb npaum li ntawd. Puas yog? Nej paub tias peb muaj ib co mas cov cov xub tuaj txog mas noj xwb, nqa tais diav los noj noj ntag tseem ua tus tsis paub kiag li mas tseem cia cov noj ntawd ib sab nqa tais diav yus lub tais mus pov tseg huv tib si. Are you that important? As long as koj pab tsis tau lwm tus, you not that important. Vaj Lug Kub hais qhov no. Phau ntawv Vaj Lug Kub Kalatias tshooj 6 nqe 10 thiaj hais ntxiv, Pov Lauj rov qab hais ntxiv li no hais tias cov ntseeg, Therefore, whenever you have opportunity, you should do good to everyone, especially to those in the family of faith. Pov Lauj hais tias cov ntseeg mloog os, txhua txhua lub sij hawm kws nej muaj sij hawm, yeej meem ua zoo, yeej meem pab tib neeg, yeej meem ua zoo. Tab sis tshwj xeeb tshaj plaws nej yuav tshwj zias nej lub sij hawm pab nej cov ntseeg nawb. Puas yog? Tshwj zias os, rau qhov cov no yog nej tsev neeg os. Qhov no qhov sau tias nej nyob qhov kaj os. Qhov no qhov sau tias nej ntseeg Yexus os. Qhov no hais tias nej yog Yexus pab os. Qhov no yog qhov nej sau. Piv txwv li no hais tias peb ib pab niag no tuaj puv lub niam tshawj no, kuv niam mus pab tej pab zos mas niam mus tshwm qhov txhia qhov chaw mas niam mus ua movie ub movie no mas YouTube niam tawm qhov txhia qhov chaw xwb peem whatever. Tab sis yog peb cov ntseeg hauv no quaj ntsuag es tsis muaj leej twg pab, luag hais li cas rau nej? Luag tias cas koj ua cuag ko, kuv hnov tias nej lub niag tshawj quaj kawg no sas yawg. Can you answer my question? Puas yog? Peb live by what we teach and we live by what we believe. Vajtswv txoj lus qhov no qhia rau peb hais tias Vajtswv yog qhov kaj. Hnub no cov ntseeg xyoo 2024, wake up, renew. Tias Vajtswv, yes, lub xyoo tag los lawm kuv qab qab tshawj, tshawj muaj noj muaj haus kuv yeej pab tsis txog, kuv twb mus koom tsis tau. Twb tsis tas yuav mus nrog lawv pab los nrog lawv noj xwb kuv twb noj tsis, twb tsis tau mus noj kiag li. Hais ib lo lus tias zoo siab. Tej tub tej ntxhais yuav tub yuav nyab, peb tej tub ntxhais hauv tshawj no mus yuav tub, yuav poj niam me nyuam, yuav poj niam yuav txiv. Yus twb nqa tsis tau ib qho nkij rau ib tug twg li. Yog li ntawd kuv tus twb loj thiab ntshai kuv yuav niaj lawv nqa nkij tuaj rau kuv tus thiab, tsis muaj ib pib tam sim no es luag thiaj xav nqa nkij rau yus tus. Puas yog mas? Kuv zoo siab kawg kuv los nrog nej nyob niam xwb los ua xib hwb peb lub tshawj no tau 18 lub xyoo rau xyoo no. Kuv pom saib xib hwb Soob Ntxawg, xib hwb Nkias Tub lawv cov ua tij nyob ua peb ntej. They do great work for the church. Kuv pom nej cov niam tsev cov txiv tsev, you do great work for the church. Kuv nco txog peb niam tais niam hlob Nyiaj Npis, niam tais Paj Tsu, niam hlob Ntxoov Nyiaj, lawv cov niam tais laus kws lawv ncaim lub ntiaj teb no tag. Niaj hnub no nej puas paub tias tsis muaj leej twg ntxuav tais rau peb noj mov puas yog? Nej tsis muaj ib yam dab tsi, nej tsis tuaj ua tiag tiag, peb tsis muaj ib yam dab tsi peb tham os. Hnub nej tuag ces, hnub yog xwb txawj tsav tuag ces nej tsuas hais tias nyaj yawg mus ntuj ceeb tsheej no ces tag, tsis muaj dab tsi story rau nej piav. Nws zoo li ntawd puas yog? Es cov ntseeg sawv daws, qhov no yog qhov tseem ceeb rau koj thiab rau kuv. Nco ntsoov peb yog cov nyob qhov kaj, peb tus Tswv yog tus nyob qhov kaj. Qhov kaj ntawd yog txoj kev zoo. Txoj kev zoo ntawd yuav pib qhov twg? Pib hauv cov ntseeg tuaj. Pib hauv cov ntseeg tuaj. Ua ntej Tswv Yexus yuav mus saum ntuj, Tswv Yexus fam lus rau cov thwj tim. Tswv Yexus tias nej mus nram nroog Yeluxalees os, nej mus nyob nrad tos tus pab los. Es nej tau tus pab ces qhia Vajtswv hauv lub nroog Yeluxalees, qhia mus rau lub nroog Xamalias, mus nroog Yudias, ces qhia mus thoob qab ntuj. Means hais tias txoj kev ntseeg pib ntawm nej ua ntej os, mas pib lub zej lub zog, pib mus pib mus pib mus. Nej niam mus pib teb pib chaw, nej lub vaj tse khaub hlab tag, nej yuav mus nyob qhov twg? Nej niam hlub hlub teb hlub chaw, nej poj niam tub ntsej quaj ntsuag, nej yuav lawm qhov twg? Puas yog mas? Tus Vajtswv peb ntseeg no nws qhia li no rau peb: Nej ntseeg kuv kawg siab kawg ntsws, nej hlub nej tsev neeg kawg siab kawg ntsws, nej hlub nej lub tuam tsev kawg siab kawg ntsws, nej hlub lub ntiaj teb no kawg siab kawg ntsws, nej thiaj yog tus ntseeg kuv. Rau qhov Vajtswv yog tus Tswv, nws txoj lus no nws muab kom peb nqa lub tswv yim ntawm nws los coj los hlub peb tsev neeg, coj los hlub peb lub tshawj, coj los hlub peb lub teb chaws. Puas yog mas? Tus no thiaj yog Vajtswv. Tus Vajtswv no nws puas hlub nws? Nws muab nws tus tub coj los tua saum tus khaub lig rau koj thiab rau kuv, nws puas pub nws tus tub tuag? Nws yuav lam pub nws tus tub tuag na. Xub xub tsa tus neeg tuag sawv hauv lub ntiaj teb no yog Vajtswv tus tub na, nej puas paub ntawd mas? Tus thib ob yuav sawv hauv lub ntiaj teb no yog koj thiab yog kuv peb cov ntseeg Vajtswv na, puas yog? Nws ua siab ntev, nws tsis tau los hnub no, nws tos koj thiab kuv nyob no kom peb tsim txiaj, kom peb qhia cov neeg tsis tau ntseeg Vajtswv kom los ntseeg Vajtswv ua ntej nws rov qab los, nws tsis pub xiam ib tug na, puas yog nws hlub lub ntiaj teb? That's tus Vajtswv koj thiab kuv peb ntseeg hnub no. Es sawv ntsug peb thov Vajtswv. Hallelujah. Koom siab peb thov Vajtswv ib ke. So powerful Vajtswv, koj yog tus zoo tshaj plawg. Koj yog qhov kaj rau peb tus Tswv, qhib peb lub qhov muag kom peb pom li koj pom, qhib peb lub siab kom peb xav li koj xav. Koj yog tus Tswv thaum chiv keeb, hnub no thiab yav pem suab koj yeej yog Vajtswv. Txhua lo lus koj hais tawm hauv koj lub qhov ncauj tuaj tsis muaj ib lo lus twg yuav poob yuav ploj yuav xiam hlo. Koj hais tias txhua txhua lo lus koj hais tawm koj lub qhov ncauj tuaj yuav rov qab ua paj ua txiv tag nrho ua koob meej rov qab rau koj. Tus Tswv ua tsaug rau koj rau hnub no, koj tseem tuav lub ntuj lub teb, koj tseem ua siab ntev rau peb, es koj tseem pub lub caij nyoog rau peb tau tuaj kawm koj txoj lus ntxiv Vajtswv. Es hnub no yog thawj lub vas thiv ntawm lub ib hlis ntuj xyoo 2024. Es peb los kawm koj zaj no Vajtswv, cia koj ua lub teeb ci rau peb pom kev, ua txoj kev rau peb taug, ua lub neej rau peb vaj coj Vajtswv. Es koj yog tus zoo tshaj plawg es ua tsaug rau koj. Es thaum peb kawm koj txoj lus xaus tus Tswv, peb tawm hauv koj lub tuam tsev no moog, Vajtswv koj nrog nraim peb sawv daws txhua tug, foom koob hmoov rau peb lub neej, bless peb dua Vajtswv, foom koob hmoov rau peb txhais tes rau kev khwv noj khwv haus kev laj kev kam nyob hauv peb lub cuab lub yig, foom koob hmoov rau peb txoj kev ntseeg koj Vajtswv, txoj kev nrhiav koj, es Vajtswv kom peb haj yam txawj qhuas koj, txawj hwm koj, txawj ua lub neej rau koj tau ntsej muag Vajtswv. Koj yog tus zoo kawg nkaus Tswv Yexus, cais txhua yam kev txog kev txhaum kev phem kev qias hauv lub ntiaj teb no koj muab tshem tawm ntawm peb sawv daws huv tib si. Vajtswv kom peb nco ntsoov koj nruab hnub hmo ntuj tus Tswv, es peb txaus siab rau koj. Vajtswv ua tsaug rau koj thaum kawg no tus Tswv, peb cov kws koj cov me nyuam rov qab los koom siab ua ke ntawm no tuav koj lub npe, peb thov koj pab rau Npib kws yog niam Npib Es. Vajtswv nws muaj ib tug mob nyob rau hauv nws lub cev tau ntau lub xyoo. Es Vajtswv niaj hnub no tus mob ntawd tseem nyob rau hauv nws lub cev tseem tsis tau tawm. Peb tuav koj lub npe ntawm lub npe Tswv Yexus rhuav tshem ntiab tag nrho tej mob tej taug nyob hauv niam Npib Es lub cev, tej tumor, tej flu nyob rau hauv nws lub cev, koj muab tej no tshem tawm huv tib si. Vajtswv koj pab rau nws cev nqaij daim tawv tej roj tej ntshav kom rov qab overcome, yog Vajtswv koj yuav rov qab restore nws lub health rov qab rau nws dua. Es Vajtswv ua tsaug rau koj. Koj yog tus Tswv zoo muaj hwj chim loj tshaj plaws. Es me nyuam peb taij thov Vajtswv koj muab koj cov me nyuam ntawm no txhua txhua tug fij rau koj. Ntawm lub npe Tswv Yexus, es peb tuav Tswv Yexus koj lub npe thov. Amen.